Shalom. Saluhut parhalado HKBP Bonang Indah. Pasahaton selamat hari Minggu madihamu amanginang. Remaja naposo bulung nama dohoti ibadah di gereja Sadarion. Selamat hari Minggu madihamu amanginang parhadonami. Huriani tuhata nahina holongan. Marsadani roha mahita muse Sadarion lao mamuji tuhata di minggu letare manang marlas ni roha mahamu di Yesaya 66 ayat 10a. Topik ni minggu ta Jehovah mangalahon aik hangoluan. Laos di parmingguon Sadarion di patupahuriata do launching tahun transformasi HKBP 2025. Dohot acara paborhaton inang bibelfro tu inghanan pakobasion nanay baru. Atong siya nasaroha dohot hapor siaon tapasangap matuhani tapuji maibana marhite maredehita sian buku ede 125 marlas niroha hitaon. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di parbadia, natu mapalangit dohot tanoon. Amen. Marlas ni roha mahamu rab dohot Jerusalem, jala marolopolop mida ibana sudehamu, aleya holong ni roha ni ibana, marlas ni roha situtuma rab dohot ibana sudehamu, aleya kana marsak roha mida ibana nasay laon. Las dorohaku dia kana madok tuau, beta hita manopot bagas ni Jehovah. Haleluya. Martangi yang mahita. Alea manami na di Banua Gijang, para sirohana sumurung di sude jolma.
Dang diolani ho anakmu nasasadai. Dilehoko do ibana humoko pami. Mamorsan dosa nami. Sahat tuhau pinar silangi. Sai patogu marohanami. Asa unang ganggu rohanami. Maka porsiai hasesani dosa nami. Asa unang madele hami. Alani dosa nami. Alai asa posi tutu rohanami di asini roham nagodangi. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Anak haholongan ni rohami. Amin. Turpuk di minggu tasadarion imana tersurat di Patik Parjolo sahat tu pasapuluhon. Patik Parjolo. Ahu do Jahoba de Batam, nina de Batata, dang jadi maraku pahu bahenomu de Batam. Patik Paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manangahana di Banua Gijang, dohot na di Banua Tonga, na di Banua Tonga on rodi na di bagasan aik na di toruni tano yang gotunggabe si sobaon manang sioloan. Patik Patoluhon, dang jadi dohonon guarni debata yang gosoture dalanna. Ai hona uhumna desogot akkana marsine yang di guarna. Patik Paupaton, ingot hamuma pabadiahon di hari minggui. Di naonomari maula hamu nasa siulaon muna. Ala yang gua ari papi tuhoni, ari paradiana ni Jahoba de Batam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasa dari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru. Rodi pinahanmu, rodi pangisini hutani halak pe, namangibati hutam. Ai dinaono mari do di toppa de bata, langit do tano do laut do nasa isina. Tungi maradia do ibana diari papi tuhoni, dibaheni do ubahena di pasu-pasu de bata Jahoba, ari para diananai jala di parbadiai. Patik Palimahon, ikon pasangapom mudo natorasmu asa martua ho. Jala leling mangulu di tano nanileho ni Jahoba de Batam diho. Patik Paonopon, unak ko mamunu. Patik Papituhon, unak ko mangalakup. Patik Pawaluhon,
Unak ko manako, patik pasiahon. Unak ko olo makatidakon hata na sotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon. Dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu. Jala dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongamu. Manang na poso na bawa, manang na poso na buru-buru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongamu. Bohado padok ni debata taringot tu patik nasapuli. Odo, ahudo Jehovah debatam, nina debatata. Pargogo na suhatu dosan, jala parimas. Sai luluhonok kudo dosani ama tu pinoparna. Rodi sudut patuluhon, rodi sudut papaton. Pinoparnya akan nasogoro hadiau. Alai asidoro hakku dia akan maribu-ribu. Akan marholong niro hadiau naso mangalau si patiki atong rap mangidogogo mahita dinalaho mangulahon patik nai ale Tuhan debata pargugo himahami mangulaw na umbat patik mi amen. Poti madosata dua dopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan nabonar. Para siroha jala partalup ni roha jalan nabasar doho. Sai marpangulahi maroham midahami dibaheni sai sama sude dosa nami. Dang adong nahu pangasahok kami dukon asini roham. Hati goran ni patu napinatupan ni anak mudo nahu pangasahok kami tujulom. Di baheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangihon mahata baga-baga taringotu hasesani dosa. Alani pangalaw siyota do ubahen na tartulang Kristus. Jala binaheni hajahatot tado ibana mabugang. Ape tu ibana picang-picang parhiteni hasonangata. Jala binaheni bugang na malum itahilala. Hasangapom madi debatana di gijang. Amen.
pupuk epistel di Minggu Tasadarion imana tersurat di Yohanes 4 ayat 4 114 laus tajahama marsikat sorin alai ikon boluson na doluat Samaria Namar gor sikar mardokon ladang na nilehon ni sekakop tu si Joseph anak nai. alai adong madisi sumur ni si Jakob. Jadi di bahen naung loja Jesus sian perdalanan hudul maibana di labung ni sumuri tar di hosnyari mai. Dungi Romas guru Samaria manui. Jadi didok Yesus mamando kibana leon au minum. Ainu ngalaho akasisian na itu huta manuhor bohal. Jadi didok boru Samariai mamando kibana boasa mangido tapian ho halak Yahudi sianau boru Samaria Aidang koron halak Yahudi dohot halak Samaria. Dungi nina Jesus ma mangalusi ibana. Au dibotoho basa-basa ni debata jala au ditadaho na mangido aik inumon sian ho ra oloho mangido tu ibana dungi lehonon nama tuho aik na mangulu. Jadi didok buru-burui matu ibana Tuan tahu-tahu garis wada dodiho tole bagas do sumuron tungsian dia matuho aik na mangolu. Tung ubal gamaho asa oputa si Jakob na mangalehon sumuro di hami ibana do manginum siani dohot yanakon na rodi pinahana. Dungi nina Jesus mamangolusi ibana say mangulahi mauas donasa na minum sian aeko. Di ayat 10 rap mahita saluhuna. alai manginum aik silehonoki nasotupa mawas bei Rodi salem lelengna Ayangko aik silehonoki gabe mual doi di bagasan ibana nama baur sahat rodi hamulan salem lelengna. Ima sahatna martua dua kana tumangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Yesus
tidak koma hapor siaw tai songona hina tidak koni dongata sa hapor siaw di sadok portivion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah hidu ama pargogona sa hatu dosan nato mapalangit dohotan au porsea di Yesus Kristus anaknya debata Jehovah nasa sadai imana tiruhan isi Maria naga-begabean siantondi perbadia adorong soal bubuan ido tuhata natu mau nabernit di panguhumani silatus nama tetar pajal lu ibadah di hau pinar silang natu wat bonoro turu di tanah namulak mangulu dari patoluhon naik ke surgo laut dulces yang meniripata Jehovah amanai pargogo nasatu dosani disimai bana pemangulak sobat tanon mangumi halang mangulu dohot namate au porsea di perbadia jaladong sada huria dabadia huria hatopani hala Kristen akan dabadia dohot biasa sandi dosa dohot dia kain amandok mulak mangulu dusogot dari halak nang mate dohot dia ngaluan nasora sudah amin. Tapuji Tuhata marhite kor bibelfro haga BP sejabodetabek dohot diuduti Immanuel. Tatangi homajolo tikting di huriata kor Immanuel.
tatangihon majolo tikting di huriata. Huria na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Saudari tatangihon ma tikting ni huriata di bagasan minggon, ima minggu tanggal 30 Maret 2025. Na parjulu goar ni minggu. Goar ni minggu ta sadarion ima diguari minggu letare, marlas ni roha mahamu. Dohot topik Jahuba mangalehon aek hanguluan. Napaduahon acara paborhaton tuinganan pakubasion inang Bibel Fro Eva Susilawati Nainggolan. Di hari sadarion Minggu tanggal 30 Maret 2025 di parmingguan arian pukul 10 WIB di patupa huriata do acara paborhaton tuinganan pakubasion nai baru inang Bibel Pro Eva Susilawati Nainggolan Tuha KBP Bukit Batrem Resort Dumai Distrik Tolupulu Riau Pesisir. Permingguan niuluhon ni amang pareses hak KBP Distrik 21 Banten na diwakili amang Pendeta Martulus Manulang Padita Resort Kutajaya Majelis Pekerja Sinode Distrik MPSD. Dung sipul permingguan di patupama acara ramatama. Disosohon tusude udangan ganup week kategorial dohot huria pagaran asaboi madohoti ulaoni. Marhitei songon dalata madok maulihate di pakubasion na posona papungo pilihan tadaholong dohita di parmingguan manogot arian dohot botari na dipasahat marhiti amplop putih. Napatuluhon launching tahun transformasi HKBP 2025. Di hari sadarion Minggu tanggal 30 Maret 2025 dung sipul tikting di parmingguan arian pukul 10 WIB di patupado launching tahun transformasi HKBP 2025. Napaupaton pertanyaan pamuhai. Di hari Rabu tanggal 2 April 2025 masuk pukul 20 manang pukul 8 bodari maringanan di gereja di patupa huriat tama pertanyaan pamuhai. Marhite tiktingon sinosohon matusude ruas ni huriata asa madohoti pertanyaan ni jala sude punguan kor kategorial dohot week radima laho patubegehon ede puji-pujian. Napalimahon pertukaran mimbar perjamita sedistrik 20 sada Banten. Di hari Minggu nanaing ro tanggal 6 April 2025 di Patupado pertukaran mimbar perjamita sedistrik 20 sada Banten. Di permingguan manogot arian dohot botari papungu pilihan khusus dohita tuha perluan distrik 20 sada Banten. Napaonopon basar seksi paropuan. Di hari Minggu nanaing ro tanggal 6 April 2025 dung sipul permingguan manogot pukul 7 WIB dohot permingguan arian di pukul 10 seksi perempuan HKBP Bonang Indah patupahon basar makanan laho manupahi tu program seksi perempuan HKBP Bonang Indah tatupahi ma ulauni baen sangap di Guarna. Napapituhon penggalangan dana PPD Distrik 20 sada Banten. Marperdomuan tu perayaan Pasca Raya HKBP wilayah Pulau Jawa nanaing di Patupa di hari Senin tanggal 26 Mei 2025
PPD 21 Banten naing patupahon penggalangan dana marhite perbagian kupon door prize tapat tatupahima uloni bahen sangap di guarna. Napawaluhon udangan lomba. Di hari Selasa tanggal 22 April 2025 pukul 8.30 WIB sahat tunasipul maringanan di HKBP Gading Serpong naing dipatupama perlombaan pengetahuan isi Alkitab manang hafalan tuyana kota kelas 5 SD dohot kelas 2 SMP na didohoti Ganup Huria HKBP sedistrik 21 Banten. Napasiahon keputusan rapat jemaat 2025. Puji dan syukur kepada Tuhan Yesus Kristus, Sang Raja Gereja pada hari Minggu tanggal 23 Maret 2025, rapat jemaat HKBP Bonang Indah telah menetapkan program dan anggaran gereja tahun 2025 sebagai berikut. 1. Sesuai dengan tema tahun 2025, tahun transformasi HKBP, gereja kita HKBP Bonang Indah akan melayani secara menyeluruh, mulai dari kategorial anak-anak, sekolah minggu, sampai kategorial lansia. Secara khusus pelayanan anak-anak sekolah minggu, pra-remaja, remaja, naposobulung dan guru-guru sekolah minggu menjadi skala prioritas dalam pelayanan dan pembinaan yang dituangkan dalam anggaran tahun 2025. 2. Demi meningkatkan kualitas pelayanan anak-anak sekolah minggu, pra-remaja, remaja, naposobulung, gereja akan segera membentuk panitia khusus untuk pembangunan gedung sekolah minggu dan sekretariat. Dalam rangka mendukung panitia khusus tersebut akan dipersiapkan proposal internal dan eksternal dalam upaya penggalangan dana pembangunan lebih kurang 2 miliar. Diharapkan partisipasi seluruh warga jemaat dalam doa maupun dana yang boleh dipersembahkan kepada gereja. 3. Untuk mendukung program dan anggaran gereja tahun 2025, iuran dan pelian bulanan jemaat minimal Rp100.000 per kakak dengan rincian 70.000 untuk kuria dan 30.000 untuk diakoni sosial. 4. Dalam rangka memudahkan jemaat memberikan persembahan, donasi maupun sumbangan, gereja kita akan menyediakan fasilitas keris atas nama Gereja HKBP Bonang Indah. 5. Gerakan AX Satetek. Kotak Diakonia Huria akan dipersiapkan dan dilaksanakan mulai tahun ini demi menunjang pelayanan kasih kepada jemaat yang membutuhkan. 6. Sesuai database jemaat 2024, WIK Bethlehem 100 kakak. Untuk itu tahun 2025 ini WIK Bethlehem akan dibagi 2 daerah pertangyangan demi meningkatkan kualitas pelayanan. WIK yang baru diberi nama WIK Filipi. Untuk melengkapinya segera diupayakan penambahan pelayan CST. 7.
Kepanitiaan Pesta Huria tahun 2025 pada bulan Mei akan segera dibentuk dan dilantik, yang menjadi tuan rumah didaulat kepada Jemaat WIK Nazaret. 8. Ibadah pembukaan pertanyaan WIK akan dilaksanakan di gereja pada hari Rabu tanggal 2 April 2025 dan penutupan pertanyaan WIK dilaksanakan di WIK masing-masing pada hari Rabu tanggal 19 November 2025. 9. Diharapkan kepada semua anggota jemaat secara khusus setiap WIK tahun 2025 ini, setiap WIK berpartisipasi bergotong royong dalam rangka kebersihan gereja dan pekarangan. 10. Anggaran penerimaan dan pengeluaran 2025 sebesar penerimaan 1.503.662.000 rupiah. Pengeluaran 1.503.662.000 rupiah. Ke-10, selamat ulang tahun. Perhalado Rabdohot Ruas Nihuriata Pasahaton, selamat panjang umur. Goklas ni rohama, sude ruas ni huriata na marulang tahun hatu tubuh, dohot marulang tahun hot ripe, sian tanggal 24 sahatu tanggal 30 Maret 2025. Hatan itu hatta si Piopopta, imana tersurat di Andung 5 ayat 20 sada. Togihon mahami mulak tuho, ali jahuba asa saut hami mulak. Pai baruma ari nami suang songon di Nairobi. Aka goar-goar na marulang tahun hatu tubu dohot marulang tahun hot ripe boy mata jaha di file naung pinasahat ni Huria marhite WA group di Ganup Week. Songonima tikting di Huriata di bagasan minggon di batama nama masu-masuhita. Amin. Tapuji Tuhata marhite kor ina para hari Kamis. Jala diuduti amazion.
Hurian itu hata di bagasatiko sahak mahita mengalaka tu acara peluncuran launching tahun transformasi HKBP 2025. Salanima samarture ulau tahun pinangiduma 7 loon amang presesta amang pandita martulus menulang songli amang set benresot. Salanima tapatu mutuma di hamak ka amanginang tapuji matu hata marhitina maredde hita san edde rohani gabe ibaruma hamu. Hatan di bata dagabi ujahan di tahun transformasi HKBP 2025 tersurat mai di Roma bidu 12 ayat 1 ayat 2 sonoma lidok disi marki ati soring mahita baca hakon nah huapoi mahamu alia kadongan marhiti-hiti asini rohani di bata pasahat hamu ma daging muna bahe pelean na mangulu nabadia
na hinalomohon ni debata ima hadaulaton ni namar roha. Jalau nanggabe sarobang hamu dohot portibion, alai gabe ibaru mahamu. Dungmu ba pikiranmu na, asa tahu hamu manibangi lomo ni rohani debata, ima nauli nahin halasona dohot nasun denggan. Ay marhite siyan asin ni roha na nilihon na tuau. Kupay ngok mahamu, ganup hamu. Unang materbang rajumi hamu dirimu na. Lubis yan napatut. Alay itap inata mama parrohaw muna. Ganup marguru tugudang ni hapor siyaw na tinurupuk ko ni debata tu ibana. Upamana torop do ruas di daging ta, alai dada saulaun ruasi sude. Songonido hita torop sa daging di bagasan Kristus. Alay ruas bedo hita sama hita. Ganup manjalo selehon-lehon marguru turagam ni asi ni roha natin pupukon tu deh ta. Ima parungon naeng na mardomu do hapor seao. Ia ulau marhubas ba ulau marhubas ma. Ia haguruon ima. Ia pangopoyon ima. Ia nama ngasihi sian bulus ni rohama. Ia nama nguluhon maringgas ni rohama. Ia nama basa-basa sian las ni rohana ma. Ido sahatna martua do natu mangion hata ni debata jala nau piosa. Salini jongjong maha musudia manginang diingin amuna. Hamu amanami inanami saluhut na hitan waeng na adong di bagas joroon. Saluhut na hitam adok mauliate tu Jesus Raja Gereja. Naong mangaleho partikian na dinggan na lehet di hita tu hita saluhut na. Talumubi inaong sidung rapot huriata. Naong manotopon program kerja dohot anggaran tahun 2025 on. Na tapauto muto musudeno ni. Khobar tu tod dini tahun transformasi. Dio pason ima opas naulin na binuhul ni debata ima peluncuran launching tahun transformasi HKBP tahun 2025 khusus na hita saresot bonang indah naong di bagasanna pagaran na tulu binong permai Godia Tangerang do pos permingguan Cirarap. Sialanima hubuk kahamima di bagasan guan di debata ama anakna Tuhan Yesus Kristus dohot todi parbadia. Amin. Doaeng dihamuak ka amanginang tabereng ma logo dot deskripsi ni tahun transformasi HKBP marhiti video naung pinarade ni tim multimedia HKBP Bonang Indah logo dan deskripsi. Makna di balik bentuk dan visual logo ini. Filosofi pertama, Infinity Logo. Dua lingkaran yang bertemu di bagian kiri dan kanan logo, ini menyerupai bentuk Infinity Logo, atau putaran berulang tak berhingga, yang
mewakili nilai dan keinginan Ecclesia Reformata, Semper Reformanda secara terus-menerus, yang menjadi komitmen transformasi HKBP. Filosofi kedua, kupu-kupu. Metamorfosis kupu-kupu adalah perumpamaan yang tepat untuk mewakili Ecclesia Reformata, Semper Reformanda, sekaligus mempertegas makna Infinity Law sebelumnya. Filosofi ketiga, makna di balik bentuk dan visual logo ini. Filosofi pertama, Infinity Law. Dua lingkaran yang bertemu di bagian kiri dan kanan logo, ini menyerupai bentuk Infinity Law, atau putaran berulang tak berhingga, yang mewakili makna di balik bentuk dan visual logo ini. Filosofi pertama, Infinity Law. Dua lingkaran yang bertemu di bagian kiri dan kanan logo, ini menyerupai bentuk Infinity Law, atau putaran berulang tak berhingga, yang mewakili nilai dan keinginan Ecclesia Reformata, makna di balik bentuk dan visual
Ameni debata na sumurung sian saluhut naroha ima na mga ramoti kati-ati dohot pikiramu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Huriana hinaholongan di bagasan gori Tuhata Yesus Kristus jam 11:20 menit. Jam 11:20 menit. Ramukinan non di boha sada setengah jam mau marjamita. Buru tahe. Mau lihat maklam tepuk tangan mencoba nau luar biasa. Ya dah. Jadi kadang-kadang memang ya buru ka parjamita lebat jepek jalaboido gejang. Nah, alai memang tot di perbadi namar surui pede-pede baidah dah apa ladong na suara na organisasi tong na tapi itu aka suara ni tot di perbadi alani parjulu hupatadahu maju jerik waka manginang kenal maka sayang inna tak kenal maka tak sayang. Kalau sudah kenal maka akan sayang-sayangan dong. Kalau sudah kenal maka akan terbayang-bayang. Itu tuh. Hei sidon wae na lubanguni naruhamu menon. Marjabang muse, botak muse. Oh padita martulus manulang. Itu tuh. Maka sudah kenal maka akan terbayang-bayang. Tahu padita martulus manulang. Ngelilingau manulang, dah. Mulai sana tubuh inata di sodon waeng inang bibil pro tong bibil pro nang borhat jadi bibil pro tong naro muse di son dongan inang bibil pro muse di dunga cari peni abang padi tak boru sama sirma minata tulu dihamidak danak bawa jalo ngapir duli-dulinya cude alai sada makalas tulu SD ngaduli-dulinya nalai kalas tulus te masada. Jadi mau lihat ya mah di parsarata siam mati tido hamida alo do peita pa Jepang memang alo do peita pa Jepang parmati tido hami di matiti ima di Bukit Konde. Tadamu do Bukit Konde tahya kamangina dulu sanggul yang tinggal di bukit sian hataido yang goduluk sanggul. Ya harus ya dulu sanggul lamang padita doho inang bibel pero marhubas siaku tanami. Alida ko boto mang nasi boto nasida Bukit Konde hian. Pinabua ma Bukit Konde do di sido tubu, dah di sido tubu. Dainang na tumubuh nau berumutte do sarupa do rapak parna do na berbuh kami do ang padita. Jadi memang bahwa ima horwa bahasa kopola au na marhubas di Ulau Tasadarion. Wai mahorwa ala sama-sama nama buat bibil pro hami. Jeroin nang pareses rupani ba tusi maju hamu amang. Lama jo hamu paperhaton inang bibil pro Eva inang sida ba songonima. Nilu anak kapar suru anak kadamang do dainang. Jadi memang dang na pareses au. Naing pareses do perak haduan. Ido peratu haduan. Jadi nabi notoy. Ya jadi memang di Ulau Tasadarion mari tehite napa berhaton inang bibil pro Eva Susilawati buru nenggolan rap dohot amang nami yanak kon nami di son yanak kokku di son Cihotang odo pehita masih berengan tapi ngeganu pari hotu konven sepolah Yahwa mak pada dohot diri tuau ora sama nguda mang nasong niru panikan tidak apa-apa lah ya dari tong nanyan gotilok kudu halani ya itu benar terus dua wadong di konven di distrik tapi ini baru pertama sekali tidak apa-apa lah nomolo hulibat cuamang tidak apa-apa lah ya lasmaroham disi libas holong ni roha doi libas holong ni roha doi alani ala namai wakili inang pareses doau kadamang dainang sahak ma tabeni inang pareses tuhamu saluhna horas ma dihamu saluhna mau lihat ya mari tu hatta
Barita nauli dihita di tonga-tonga di parsaurata di minggu sadarion topet nuaing di minggu letare. Ima natar surat di opat Musa bidu 20 sada memuka di ayat 10 sahat rodi ayat 20. Hujah madihita kamanginang sonom maridok hatan itu hatta. Dungi borhat mahalak Israel siani jala marsaro di Obed. Dungi borhat musena sida sian Obed jala marsaro di bonani dolok abarim di halongonan todong ni Moab tukan habicaran. Borhat muse nasida siani jala marsaro martopihon sungai Jeret. Borhat musena sida siani jala marsaro di baribai sungai Arnon namar dalat di halongonan namar harorowat cian partalpahan ni halak Amori ay Arnonido parbulatan ni Moab di holakolang ni Moab dohot Amori. Alanido ubay tarsurat di bagasa buku parporangan ni Jehovah mardonokon waheb di Supa dohok mardonokon akasunge di Arnon. Tole muse hapuasan yakasunge akan nama baur tukan inganan ar jalah madiori di partalpahan ni Moab. Borhat muse nasida siani tubir sumur ima sumuri nanedok ni Jehovah tumusa papungu mabangsoi asa ahu mangalehon aik inumot tunasida. Ujui madiedehon halak Israel hatani edeon bitcat maho ale sumur maride taripar mahamu ima sumur nahinalin yaka iduk nasaut nidukir ni halak na sangap siap bangsoi marhite siya tukot tarajaon marhite siya nakatukot na sidai tahe dungi borhat muse nasida sian halongonan tu matana jala sian matana tu Nahaliel jala sian Nahaliel tu Bamot jala sian Bamot tu Rura na di ladang ni Moab napatodong dohot pucuni Pisga panatapan tukan halongonan di sido sahatna kamanginang yang di huriat HKBP cacitong na dada hal na luar biasa molo mutasi ayaw pe ngapitu taon na marhubas di HKBP Resort Kutajaya ngapitu taon na dopitu da saha tahu September di bulan Desember tahun 2010 sia di bulan Desember doau tu Kutajaya 2020 2021 Covid 2022 Covid 1,5 tahun baru 2020 2024 2025 hampir tulus 1,5 tahun dopiau marhubas di saistongna nah aliang ko tahun nong ngapitu di tanggal 5 tanggal 4 bulan Mei ngadio jako kami di Medan Resort Distrik Medan Aceh Borhat Mahami alan itu memang ada pola hal na luar biasa yang guaka mutasi di tonga-tonga ni huriat HKBP nungnya gabe sada bagian nih sian ngolu ni akaparhubas naguktiki di huriat HKBP alanin wa yang las dorohamuna piday nang Bibel Pro epa daw amang juta idang lebih pabuana me tang boy bisa lo surat zakator pusat tang boy ya anoma pinatorang rupani aturanna sautiado dison do tacara temu pisah halai karena 1 dan 2 hal pinatorang pianotu hita anggo soali do da lain waeng rupani ya memang di tonga-tonga ni ngolu ni hita hal lumo bi halap batak ruas ni HKBP saya mangolu do hata namadok buasa ikut cirang buasa mapajupang molo ikut do cirang itu nasotar lupa honau dia kehatan asing pesasitong na didok doi manuk di pialang geninna
kotek-kotek laho marpira sirang nama ale-ale lobian iman dia dihumuni kenang nakin. Dah, jadi memang rosuni parsauran dia karosuni parsauran salilingon bisa-bisa saja membuat hati kita menjadi gundah gemulai ninna. Dah, gundah gemulai dang marhaso abe ngadong na subui modum alani parsauran doh inang bibli pro evaun. Dah, berat mo ape inang adong gua menatangis sabe adong ikut tangis do ikut tangis do itu pola dia ngahudok nakin itu hal yang biasa do di HKBP tarengotu mutasi naka manginang nahina holongan di doa mata sahalak filosof Abraham Maslow sian Amerika Serikat ido ibana do sa sitongna babua di tonga-tonga ni ngoluta di pertibion adong do 5 kebutuhan yang paling mendasar. Adong do 5 kebutuhan yang paling mendasar di sude jolma nadong di tonga-tonga ni pertibion. Nah perjolo do ibana kebutuhan filosofis. Kebutuhan filosofison mana kebutuhan hari ibana fisiologis. Kebutuhan fisiologis. Ima kebutuhan dihita sandang, pangan. Ima kebutuhan fisiologis. Kebutuhan na mendominasi di tonga-tonga di ngulu ni hita jolma. Sandang, pangan, papan. Imana percun. Napa dua honaka manginang di do ibana rupan di tonga-tonga di ngulu tahun adong do kebutuhan rasa aman. Kebutuhan rasa aman. Orang berhubungan dengan kehidupan sehari-hari itu alana mau di kota-kota besar ngadong babay naka tembok ni jabuna sahatu opat-opat meter. Dohok muse adong di siaha sakpam na namaruang belum memulus jolma adong di sini namaruang adong mabay naka ya security na luar biasa ima dikuari kebutuhan rasa aman kebutuhan rasa aman jala musiaka manginang adong do muse kebutuhan kasih sayang kebutuhan kasih sayang oca sitongna ima kebutuhan dicintai dan perasaan cinta terhadap orang lain. Kebutuhan cinta kasih, dicintai dan perasaan cinta terhadap orang lain. Jala didoakan manginang kebutuhan apa opat tot casitong na penghargaan, kebutuhan penghargaan. Sudah jolma do di tonga-tonga di Portibion membutuhkan penghargaan. Akamanginang akainata maju husukun. Mula kamata di jabu mangar rapak mangar kamu dilihat do penghargaan tu akinata na mga lopay dahan, mga lopay jagal, mga lopay deke buhado yok. Bulok ni fatoi mani bangam mak. Ya do dok, luar biasa hoinang ba. Sedih do hoinang. Sedia do henang bersiajar tebuhi ada lopa-lopa molen na do akaina do akamata buhama pakila lambung hebang raknai gebelga ya do ko kabu akamak soni jujur tebu tangan coy ta akamat taon kajol mana jujur do akamat taon wae luar biasa ya kita perlu penghargaan kebutuhan penghargaan itu begitu perlu hitung-hitungan nih ngeluta penghargaan. Jalan para pudi do ibana aktualisasi diri. Jadi memang akka kebutuhan nasional rupani ngelubi di patuduh tuhatai di tonga-tonga nih ngeluta salele kita adong di tonga-tonga di Portibio.
Salele ngadong di tonga-tonga di Portibion, Tuhan sudah memberi kita kebutuhan-kebutuhan na lebih sian na ita pikiri. Lebih dari apa yang kita pikirkan. Sangat luar biasa. Asini rohani di Batadu. Nah, amanginang namardala do hita di tonga-tonga di Portibion, songo perdalanan ni akan musafir di parhorsihan. Gereja-gereja juga namardala do di tonga-tonga di Portibion. Diturpohon nak di dok borhat siak kutau tuh tahun, sian huta obet tuh hutaon, sian hutau dope tu pisahat tu pisga, sahat tu moa, luar biasa. Di patuduho do pardalanan yakana porseai di tonga-tonga di Portibio pe tidak berada di satu tempat. Dan di sada inganan. Tetapi kita terus-terus morot. Siasada tiki. Morot kita. Siap partikian na sada tu partikian na asing. Ido saridok. Sahalak filsuf ni halak Junani. Si Herakleitos. Ido ibana hidup adalah perjalanan. Hidup adalah perjalanan. Perjalanan dari satu masa ke masa yang satu. Perjalanan dari satu musim ke musim yang satu lagi. Ido ibana kamangina. Kira songo naik idoi. Molo aik rupani. Disadati kiai kon. Ikut turun di mana sia gunung. Sama tua ke sungai-sungai kecil. Mamulus memana muse, kosahai memana muse, tu laut. Alai dung menguap lauton, air na di lauton, menguap air na di lauton. Di bawah nalugo memana tu kijang. Dung ibu nalugo tu kijang barpungu maibana di si gabe awan. Dung ro awan ro maronggur poina ipot sama ibana gabi udah mamuse turun mamuse ibana satu laut menguap muse songonima. Hidup adalah perjalanan. Gereja juga adalah tetap berjalan, tetap dibaharui. Tahun transformasi ni Huriata HKBP di tahun 2025 on harus berubah. Berubah. Songon kupu-kupu. Sedia tu tahe asal di kupu-kupu. Sedia. Sian gulok. Kupu-kupu itu dari apa? Iya dari ompong. Bukan dari ompong, dari kepompong. Tang dari ompong. Tetapi itu dari kepompong. Ibu Tamura ide kepompongnya deh. Persahabatan berubah ulat menjadi anu ide kau menjadi dah. Kepompong menjadi ulat, terus dia berubah menjadi kupu-kupu. Alerong do pesadanari wujud ni metamorfosis. Siat cipasing gabe ribur. Desian si pasing gabe ribur. Engkau kena kota na tubuh di kota, tubuh di adang ibo to biasa si pasing. Anggo iba na jolo tiki mamuros pinabada do si pasing ni goreng me malu ni saok. Asa ibo ha. Nyalang mardorok. Ido satu pato iba lu bangun nih. Karena makanlah si pasing imah roen naroha ma. Tapi tidak apa-apa. Arahan di tahun transformasi itu harus kita mulai dari diri sendiri. Unang tagam berubah halak na asing yang gudirimsa diri belum berubah. Belum direformasi. Itu situ nih tahun transformasi. Asan wae ngamanginang hamuakan aina holongan minggu letare sadarion imanakin ngotabigi lapatan letare ima
marlas ni roha. Padahal minggu letare bahagian nih minggu-minggu penderitaan ni Tuhan Yesus doi. Kenapa sih orang Kristen ruas ni HKBP ikom marlas ni roha HP hita nganaing menuju tu ari panaonon ni Tuhan Yesus? Apa yang perlu? Tahalacon di tonga-tonga ni ngolutak. Aha. Apa yang perlu? Marlas ni roha hita alamanot tong dari bata manarihon ngulutak. Odo na balga nanaing say si barita honot tari tonga-tonga ni ngulutaw. Di sarihot de batado ngulutta saha rodio pasok. Tuhan tidak pernah terlambat memberi ahana tahari koton. Odo sian istilah ni teologi di doi providentia di ngulohia di begihamu hata providentia di ima panarihonon ni debata diakana tinopana. Tuhan memelihara semua orang-orang, semua manusia, semua tumbuh-tumbuhan, pahanan. Nah, diciptakan di mana? Tuhan tidak pernah mengatakan tahun naroma hamu mangan ini dah kaya idok soni. Ala itu tuh jol maudo ngadi leho gudang gaya boha naik kurang gudang di sido benda masa gabe papangan mago. Hiado madang jok do husukun dia do natu magon papangan mago siap mago papangan. Alusi hamu dia do tumago papangan mago siya mago papangan. Dia do tumagon satabi hata maaf bursik mai molo ikon dipilit papangan mago tokka Tuhata Yesus madok tumago doa manginang tuban wagijak kamu tuk petelpang tuk pepeltong telpang pat mago sada tangan alai tuban wagijak kamu unang kikisikop sude pamanganon alai itu dia tu apa naroko angguau bahu pilih do tumago mago papangakon molekon sobui hurajai bagas tu ya kamangina tumago do peltong tumago do dang barpat bongo tu harajaum di bata daripada sikop lengkap semua tetapi bongot tu apa naroko. Tuhan tidak menginginkan orang-orang yang papang mago tumago do hita bui mango tapi birita sendiri. Nah akamanginang memang itu lasni rohano balga si halaconota di minggu letare sadarion ima karena Tuhan benar-benar manarihon membutuhi seluruh kehidupan kita diasi do hita dipalua do hita dipasahat do tu hita domu tu topik ni persaurata di minggu sadarion didok Jahoba mangalehon aek hanguluan Jahoba mangalehon aek hanguluan lapatan na di batado nagabe mual nagabe haroroan ni hanguluan diau dohot dihamu di bata mangalehon haroroan aek itado do aek nagabe sada sian kebutuhan vital sada sian kebutuhan vital ni namangulu do aek di tonga-tonga ni pertibion godang do kamanginang ragam ni aek piga mari boto hamu gor ni aek sada aek susunan oh aek nasumar paduaon aek si budong alana parbugi kondiau ya aek si budong patulun aek aha aek na
Aik nabara. Aik nabara. Napa bato naik? Aik kanopan. Tai. Apa yang si honor rupanya merihita. Adong dohala nama do aik si tio. Tu dia hamu tu aik mual doau. Bahasa do aik mual. Karena air yang mau pergi dia ke sana bisa diminum langsung. Itu meledok gawe tu aik mual. Adong do pemadok aik kaha. Aik udan. Oleh aik udah bodoh inu moni. Boy, tabu. Adong nama dok, mulai saya sering menginum air udan, gawe hameng. Adong nama dok gawe murai nak keropos kuliah do, tulang-tulangon. Toho do nuangi. Tak kuwo to bah, suku kamu makan napis tari. Dah. Adong do air tau, adong do air laut, adong do air kamu senakin. Nih mai. Air gula dah adong air gula. Dengan ngai gula. Tadok nuaeng sudah na taguari macarikot dari tonga-tonga ningoluta. Begitu penting di tonga-tonga ningoluta. Begitu penting. Alai sada nekotakas singotota. Di saat kita meminum molotai hidup pesudei rumang-rumang ni ayat na tarok nakingani. Tong doibana mabai kita segabe mawas. Tong do mabai kita gabe mawas. Ketika kita meminum semuanya itu duktainumi sudah. Kalau memang ido nang sinumun nyaka na manginumi adong di sinumon na wine ada ma dokoni wine na wi angwa ma do wine do hudokoni ayado nene numona mang moloningo rupani iya mangope mamang nagenuaran na minuman wine na sian itu gabi huboto wine ala itu tutu di suraton wine adong dope didok sinumoni whisky kamput bir do takkan asing adong ada kini turupuk to bir ale bir dah mula kami di Eropa bir BER majahayaha beer. Ini mulu kami di Eropa, mulu dihita di Indonesia majaya mah BR, mulu BR dihita sa sitong na kami, boru BR boru, BR samosirin na to, BR manurungin na itu to, BR ya boru, ale BR diturpuko ni ma sumur, BR sumur. Ini notabene di turbuk ta. Unsur nama carikot matutunuaing aik di tongan ngolutak kamanginang. Unsur nama carikot nang diakan aso mangulu perikot do aik. Tui semeng. Tu mobil nata pangulu perikot do aik. Melosarong aik masa masuk dia di mobil. Mohok mak olo mak terbakar. Di masih pe, di pabrik pe, riko do aik luar biasa. Idu alana memang sian naso sadar hita di tonga ningolut tahun yang go pertibion natinopar itu hatta 2/3 aik do 2/3 siap pertibion aik sianod duban na siadong lagu na terkenal di Indonesia. Nenek moyangku seorang petani dangin na pelau do idok. Ya saya pikir-pikir do rupani. Oh ido HP lapatan nate. Karena daerah Indonesia kebanyakan laut. Nenek moyangku ala pelaut. Oh inna. Luar biasa. Lang binoto menurut Cunedina itu sangat luar biasa lagunya. Nah, jala memang 70-185% pamatang tahun aik dok. Tubuh kita 70-185%
85% adalah air. Air. Setabi hata idolana. Mula dong mana hacit tangat tau rupani dia segala macam. Oh lu semarakaik. Ya dia lalahamui. Ya doi dua ni beda kaya lalahamu. Nah, sini do binoto rupani bahwa tubuh kita ini 70 sampai 85% air. Air luar biasa. Itu nama masa. Meloholan 50% do pematang tahun aik. Ido naginora nanunga dehidrasi. Kudak kamu minum banyak-banyak. Ido sarina. Nah mengantisipasi ido hita di tonga-tonga nih ngulut tau. Setahun si Elia mangulu do hola naik diinum. Ima di sungai apa he? Sungai Kerit. Setahun ibadah mangulu holan alan yaik do. Romak kepidok sigak menarui sada-sada roti. Ditarui sada-sada. Dia hidup hanya selama 1 tahun hanya dengan air. Ya luar biasa dua ikon. Luar biasa. Sada unsur nama cai vital fokok di tengah-tengah nih ngeluta. Odo-odolan di barita nauli di minggu letare sadario. Ditugu-tugu do hita laho makang luho pabuah disarihot di batado hita. Disarihot di batado hita. Ditugu-tugu di batado hita. Di parade di batado akka na rekod di tengah-tengah ni ngoluta. Di tengah ni perdaladata. Ay 10 satu ay 10 mai padari dahon. Di pasu-pasu, di ramoti, di sarihot di batado akka ngoluta. Ido pabahenan di batana macay patar. Di tengah-tengah di perdalanan ni bangso Israel. Duksaha nasida tu Moab, do tu huta supa, do takkan namangi huda paka huta na pinatorang na di turpukon. Di pasu-pasu bangsoi mar hite-hite akan narikot di tengah-tengah ni ngulu nasida. Nah luar biasa marhite turpuhon au tugari tajaha adorang seturpuhon marungutungut do bangsoi ala suada aik. Marungutungut do bangsoi ala suada aik. Musa, ay buasa bodommu hami tuson na naik pidom do hami benommu ninna. Ujungna di parode batama aha. Parode batama aha. Ulok tulong api. Mamargutin na sida sama ramatian. Saya marungutung to sarok kasyam inna. Ipargutin na sida mate. Alero di batama dokter se Musa pajongjong ma patung karakana jolo di si. Ima tadda. Pabo amolo di dana sida doi. Silang gana-ganani. Silang napataridahon tadda. Boy manusia malum. Siya pinargut ni ulukinin na. Adong mabangsoi, naulo, mamereng, manatap, ujung na gabi malum. Adong ko napat sa tabi meong halala, ahana sa padodohonon ni, unak petahuin na, ujung laos mati. Laos mati. Kamanginang, manapatari daw tuhita, pabuha, namangula do di bata, di tonga-tonga ni realitas ni nguluta. Na mangula do di bata. Di partikian na songod dia pe mangula do di bata. Di partikian do inganan space and time ninna. Di partikian do di inganan space and time na totu mangula do di bata. Di tonga-tonga ni ngulut tau. Di parade sude, di parade. Diboto debatado kebutuhanmu akainang, diboto debatado kebutuhanmu akamang, diboto doy. Idu alana saya tahap percaya Tuhan itu omnipresent. Ahate labatan ni. Omnipresent labatan na ima
Bagus, 100. Tepuk tangan. Debatan atah porsiai ima omniscience. Ibu tamu dah kena lapatan ni. Aku peso botol lapatan di mana ngai. Jalan musari do yang go Tuhan atah porsiai ima omnipotence. Tulu. Omnipresent, maha hadir. Di sadok nguluta. Sipata molo taulah kaulota. Molo marungutungut tita terdijonggor do hita. Hita rin sa mereng. Ang utuhata terus na libereng. Molo marukil hita, sayo lah hita tutukian. Yan ako kunwain sada. Halituk sayado ibalas ti rohaku. Iberek tuhata doi. Molo mangasang-asang kamata tuirata. Apa lo? Iberek tuhata biang kamang. Posro hamu. Jangan main-main kita ama ini. Ngakairang. Mula makasangi pa mutak kamate moto di bataroi. Iboto deh. Dilihat. Tuhan melihat semuanya. Imam berhite-hite omnipresent, maha hadir. Omniscience, maha mengetahui. Iboto deh sudah. Nadok kepeng tamang nadang. Nadong dope si panganot tamarang nadang. Iboto deh sudah. Apa cita-cita kita, apa yang mau kita inginkan, iboto di batado sudah. Tuhan tahu. Madang na hodok kita nuaing di gereja di boto di batado. Di boto. Alana kana hodok akamang separat hati dus yang gijangon. Bagi hamu unang mermiam pamu. Molo akana hodok sono macarana. Lebak ditutor. Itu risongkak masa joloon. Tuhan ta Yesus inna baru. Dakolak katai. Coba kamu manaki modohodok dalam nakin. Coba kamu marah. Jadi memang itu berbeda dengan orang-orang yang mengiakan firman Tuhan. Orang yang mengiakan firman Tuhan cepat itu ke bawah, tapi lambat ke atas. Berbeda dengan kalau mondohondok di gereja itu lambat itu. Perjalanan ni Israeli ina perjamita misalnya rupan ikan jalan macai haci do diai nasi ale toromas faranagu kuba iro ilu bajulu padita namin nah udah mudah berita ikan amang padita mapatorakon itu hita amang padita nah asan waeng upa jepek mah ngapas 20 menit merjamita au diarahon barita nulis sadariod do ita sasitong na asa padahon ungut-ungut itu ngatongan nguluta anggola hoboto di HKBP mana gumudang ungut-ungut tetapi ungut-ungut di ruas nih HKBP adalah ungut-ungut na maripola songo dia do ungut-ungut na maripolaon Naos. Kalau diakoni sosial. Kalau bangunan. Maripola sudah nadi padohan nai. Maripola sudah to. HP mana do majaloi polana. Kan hido nuai. Nah, ini tidak apa-apa. Record manang boy do marungut-ungut. Boy do marungut-ungut. Boy. Songo dia kamu mah coba rumah ni ungut-ungut naringgan. Roa bigion mulo ungut-ungut na maripolay. Mas. Ima. Ang situa nami. Mas, asal selesai pertanyaan ikut heaven diurai. Memang itu nama repolat dong. Tidak apa-apa, dengarkan saja. Tidak usah ada komen. Tapi gimana? Tatangi honi dok dengkian. Oh, itu ake nih. Iya si Maria di peop do hatai jala di pausor-husor di bagasar rohana. Amin batutu ima ido. Congon ido hita. Di godang di siobasata. Lumobi hita ruas ni HKBP.
Kita dituntut doh hitarupani. Ungut-unguti unak patari dah tu tunga jolma. Didirim sendiri mai. Alai tu hatta Yesus madok tangboi hala Kristen marungut-ungut. Karena ungut-ungut itu adalah istilah suka mengkambing hitamkan. Bisa menjadi alat untuk mengkambing hitamkan. Untuk mencari pelampiasan kekesalan hati. Itu alana saya pikir bahasa kambing hitam, bahasa dan kambing merah, manang kambing putih. Bahasa yang saya naruh hakku do. Alena sida masih nama baik wari, ade. Ngolo halak nama rungut-ungut. Nabaga pe bodo dokoni gabe roa. Naroa pe bodo dokoni gabe ha. Gabe baga markin colong. Ripena nabaga pe bodo gabe di doki roa monang berungut-ungut. Ngeliat tu sabe. Bicat du sumur ni Jahoba. Ido nuaing. Turpuhon. Bicat. Aro lapatan ni bicat. Ala lapatan ni bicat. Apa? Bicat. Bicat, bicar. Malapatan na. Ima. Luar biasa dia kamanginang. Darida bicat. Jepang memuncar aik na arugarnya meloro tanpa dibain tanpa dibain mesin memacar. Imai bisa muncul bicar imai idon waing ini. Nah, ada wase na mangalehon aka pasu-pasu lumobi mangalehon naik song dari turpuhon. Tuhan memunculkan air diaka parhorsihan dang dibangi do bang sui dope alai nunga di lehon debata nunga di lehon sangat luar biasa dang dibangi do dope nunga di lehon alani hagigiat do di Eropa ni debata moluaka ungut-ungut do di hagigion dang di halomohot debata rohani akan nama ungut-ungut ngalai hasabamon akahabengeton pos ni roha di bagasa seret ni roha ido no marga di adopan di debata ido no marga di adopan ni debata atau napar pudi manuai si pasato nak kamanginang jangan-jangan mungkin kita semua adalah orang-orang yang mudah emosi dan mudah bosan. Jangan-jangan hitak kajolma namura emosi namura maruntungut to itu nganinguluton tersinggung sedikit terboha meruntungut muruk marah tersinggung saudi langsung meledak menjalahkan orang lain tu ise nabodo tu istri nabodo tu donga caulaun nabodo tu dak danak nabodo tu aka donga cakator bisa saja bahkan nang tu aka perabuk rumah tangga pe bodo aka jol magai maha gai marungut-ungut tu aka perabuk rumah tangga habang na sumar habong itu aka perabut parlepar hobuti apa inai no aduh namu bah gila dang denggani tetapi berhati-hatilah ketika kita bersungut-sungut kita sudah masuk dalam sebuah perangkap nama ngaraho kita asagabe jolma sifar dosa
Atong gabi aka batangay na mangulu mahita ka manginang. Batangay na mangulu. Batangay na mangulu. Ala batan di batangay na mangulu. Dari dalam hatinya akan mengalir mata-mata air, sumber-sumber yang dapat dinikmati oleh orang lain. Sianom mau ban na husukun ruas ni huriatta. Ditikisari hari doa kamanginang tabu ilalahamu na manguluon. Kamat tamajo. Ditikisari hari doa kamang tabu ilalahon na manguluon. Didiki mo do merengek. Alang na marukor na songoni. Adang do ukur na mangasangi. Adang do ukur na malipis-lipis. Aps. Alay adang do ukur na saya turu tu hepeng pikiran na ganu par. Ringgit. Nah, arong gue macam-macam deh kamanginang dah, macam-macam. Tetapi amanginang record do na lusat tadi tikis hari makamang dabu ilalaho nguluon. Nakidi tikimodom sudah. Kubai putin na putin tulus tonga. Tikis hari kamang ilalahamu dabu nguluon. Pete mabikiri kay nanami majo. Tikis hari kainang dabu ilalahamu nguluon. Ditiki martangiyang. Bisa. Alay putin onom ko mapituro inang do beda. Ano mo lalaha mo to pasar, tor martangyak kamu di siya tabungulon. Roma kajol may ba may rako kamu. Nasa mga languba do pehoroaan. Hinna. Jangan ilakukan itu di sana. Di kamar main, di patupa. Hato pa mo peti sanga say jami taon. Ditiki dapat cuan, bagus, ditik dapat rezeki, mantap, puten nonom koma dulu. Dan ngarok kamu botosa. Saat kapan hidup ini indah, enak bagi kita. Tiki sehat, tiki so sehat, dak tabungulukan. Kupapedek mah. Mulu dia usah diri. Hidup ini enak dan indah bagi saya. Jikalau hidup saya menjadi berkat bagi orang lain. Amin. Tohodoi. Hala nang paditair madakoni. Itu murah. Coba bayangkan. Mamorah wakama godak kepengmu. Alai sitihaan. Naja. Wala katani do si baby giyom. Naja, masay. Dari papilit. Song ni musa kenata. Datang dia, nggak usah dulu. Dia cari kamu dulu. Moloduk songoni ngaperlui dirinso marhite sampo na angur. Tetapi jikalau ada orang kita saat miskin, alenang rodo pehita di tongan nang maju amang, so na hurak tabur, mulu soro amangi, unang liaro hatar tuk pipogosi, gai coido mengalionakan inspirasi. Ketika hidup kita berarti bagi orang lain, bermakna bagi orang lain. Di sido dia udah bungu dulu. Tang nala gudak kepekku. Tang nala na gudak si baidok bukan. Ketika hidup saya berarti bagi orang lain. Atong songon hala Israel mahita na setorus na sida marsigat tung tu aik. Ditiki pardalanan na sida lahon na menuju tu Kanaan. Songoni mahita nuaing kamanginang marsigatung mahita tutuhatta Jesus nagabe sumber nagabe haroroan ningulu nasikop nuaing nang sugut pe. Amen. Ido marsigatung mahita terus. Molo se marsigatung terus tutuhatta di si mahita rupane gabe moledo tahe na mauas ahado bahasa tu si di hata Batak. Ahado tu bahasa ni molonung nga malum uas tahun ahado di hata Batak. Sebuk mau lihat ya mak, ala Batak do behamu. Bagus. Sebuk.
Molo sangat didok sobu di bagasan nama nunga adong sikop suk-suk sempurna. Di dalam Yesus hari ini kita diberi sukacita letare merlas ni roha mamu di bagasanau. Allah holan di bagasanau do. Allah holan dia do adong nasa hanguluan. Songo baru Samaria nakingani. Unang lo jaho lului ma dia do hanguluan nasa liling-liling naninna. Amin martang yang mahita. Mau lihat jala pujian marohanami di huali Tuhan. Maria iya jala marolopolo pito dinami macalo hatam di bagasan sadarion. Di patuduho koro tutudu hami asa manotok kami marsigat tuktuho mangalului aka dia nahwari kotok kami di ngulu nami. Rekot do di hami hanguluan fisiologis, rasa aman, cinta kasih, penghargaan, ekspresi diri, rekod di hamil itu anak kebutuhan ini. Jala itu lasne rohanami, nunga di lehokoi di hami ganuk, mamuka dungadok kami di Portibio. Ali Tuhan di bata, sahat tutangamu ma, saluhut na dia pihak kena huparsita hami. Holan mardonga tokoro hamil Tuhan, boy martupa saluhut nai di tongan di ngolurami. Ali Tuhan di minggu sadarion wala cok kami do tutu di acara perpisahan tu naposom inanami Bible Pro epa Susilawati boru nenggolan neng borhat manasida le Tuhan makobasi hurian baru di HKBP Resort Bantrem Dumai. Ale Tuhan de bata saya ho mana masu sudia kapakobasion nasida di hurian saya lehon gugu saya lehon lasniroha borhat tuinganan baru rabdot keluarga asanang dinganan baru piale Tuhan barparbuan nasida songon dia kapakobasion nasida hurang lobi tolu tahun di tonga-tonga ni huriau di resort bonangin daun mau lihat mari holi Tuhan lasrohanami nang di aris sadarion di nang bututu launching tahun transformasi HKBP mari tehiti amang padita resort nami saya pasu-pasu maka pakobasioni tu joloan ni arion manupak nai tu salhut ruas ni huriam di halacon rohanami du tutu marite huriaon diaka rapot huria naung dengan mardalan jalali Tuhan sahak matututuaka pembukaan ni kebaktian songoni diaka kegiatan-kegiatan namangihut di tonga-tonga di huriaon sai homali Tuhan nama masui na manupahi saluhut na rodia ke kegiatan basar dia ke seksi paropuan saya manupak mahwale Tuhan dalam nami doi warhiti huriaon laho mangalulu ya kena rekodi akadana sihu pakion ni seksi paropuan di huriaon ale Tuhan di bata manami di sudema tutuaka hasil-hasil ni rapot huria di tahun 2025 on marite huriam di HKBP Bonangin Daun sai homale Tuhan manupahi saluhutna sanggiat gabe tarida ma ka panupahyomu marhitiak kapakubasin itu juluan nyari supasu manang sudiaka naposom namakubasi di HKBP Bonangin Daun ini uluhunnya manami padita resort nami sonang nasida le Tuhan lahu pataridahon ngulu pakubasioni songoni manua yang tutual itu tumbacai godang akamanami nanami dongan nami namar sahid nuai ngali Tuhan setunga-tunga ni huriaon sai ho mana manupahi ali Tuhan amanami si mangucung opusonang amat si majutak uburus tumorang sumeang amanami hasitanggang inang kaburu si hobing pungkairos duli amanami PJ Purba inang borus tumorang inanami nyonya esasi naganung erburus dabutar yang aku ni huriam dapit tu tapea songoni nang ali Tuhan inanami hasilaban haburus tu hotang inanami ya manulang iburus hobing inanami penaibaho erburus tu morang inanami nyonya tabunan erbur jaguguk amang pesena bela haburuna inggola songoni inanami nyonya esasi hande embur pajaita ale Tuhan de bata apeho matangamu naho mamasu manupahi dia ka proses pangubation nasida perawatan nasida sanggia malum
jala sumuang pakilalan na sida. Paso-paso maama ina. Ro di salhu tak kada danak. Sekolah minggu remaja, pra remaja. Napo sa bulong ama lansia ina di tengah-tengah ni huriang. Sisada roha, sisada pakubasyon manasida le Tuhan. Laho makubasi huriang. Mar sangat magwar mo le Tuhan marijahite parsauran nami. Jalalo mo ni rohami manasau dihami. Dia kaulaw nami na mangihut. Say ho mali Tuhan nama masuk-masuk. Calo matangiang nami marite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita laus tapasahat na pilih paduahon dohot pilihan khusus. Tuhan Yesus si
Tuhan Yesus si paluan parmahani ruasmu. Tuhan Yesus si parmahani ruasmu. Amo donga cahuria nahina holongan itu hata Yesus Kristus nuai cahat mahita tu acara lahu paberhaton hinata Bible Pro Eva Susilawati Nainggolan di bagasan tangiang nahohom mahita saluhutna. Amen. Mari de mahita kembali dianon beroma tujulo inang Bible Pro. Amo Huriani Tuhan Yesus Kristus Sadarion Paberhatot Tama Inang Bible Pro Eva Susilawati Nainggolan dohot keluarga laho makubasi gabe Bible Pro fungsional di HKB Bukit Batrem Resort Dumai Distrik 30 Riau Pesisir mengikuti aturan peraturan dohot surat keputusan Niopuye Pursa KBP atau TBG Majolo di jahon surat keputusan Taringon Tunasida. Surat keputusan ketetapan nomor 20 garing BPR garing SK garing 02 garing 2025 Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di PA Raja Tarutung menimbang tugas panggilan pelayan sesuai dengan Alkitab, Konfesi HKBP dan aturan-peraturan HKBP, mengingat aturan kepersonalian HKBP 2023 dan PPKU 2023, memperhatikan tugas rapat pimpinan HKBP tentang mutasi pelayan penuh waktu, dengan doa memutuskan menetapkan nama Bible Pro Eva Susilawati Nainggolan nomor induk pegawai 20160530406199210, tanggal lahir 4 Juni 1992, jabatan dahulu Bible Pro fungsional HKBP Resort Bonang Indah Distrik 21 Banten, terhitung mulai 15 Februari 2025 menjadi Bible Pro fungsional Resort Dumai bertempat di HKBP Bukit Batrem Distrik 30 Riau Pesisir, dengan ketentuan A. Menjalankan tugas pelayanan seturut dengan firman Tuhan dan senantiasa menghidupi poda tohonan. B. Menerima balajo pokok dan tunjangan lainnya
sejumlah yang tersebut pada lampiran sesuai dengan nomenklatur dan nominal yang telah ditetapkan. C. Kenaikan balajo pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayar sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. D. Memastikan updating database jemaat online setiap saat di semua aras pelayanan, distrik, resort, maupun jemaat. E. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan dilaksanakan. Petikan, surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan, Sekretaris Jenderal HKBP, Kepala Departemen Koinonia HKBP, Kepala Departemen Marturia HKBP, Kepala Departemen Diakonia HKBP, Biro Personalia HKBP, Biro Jemaat HKBP, Bendahara Umum HKBP, Komite Urusan Pensiun HKBP, Praeses HKBP Distrik 21 Banten, Parhalado HKBP Bonang Indah, Praeses HKBP Distrik 30 Riau Pesisir, Parhalado HKBP Resort Dumai, Parhalado HKBP Bukit Batrem, BPSK HKBP pertinggal untuk dapat dimaklumi. Ditetapkan di PA Raja Tarutung pada tanggal 4 Februari 2025. Huria Kristen Batak Protestan Eporus, Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST, ditandatangani dicap. Kami mewakili Praeses HKBP Distrik 21 Banten. Kamu inang Bibel Pro Epa Susilawati Nenggolan dohot keluarga. Nunga dibagi kamu surat keputusan Neporus Huria Kristen Batak Protestan. Hobar tusi hubabor hatma kamu tu inganan pak kobasion muna na baru di bagasan goarni di bata ama anak dohot todi parbadia. Amen. Saya di pasu-pasu di batama sude ulaun muna na sailaon bai cangap di guarna laos marhition ma pinasahat hatamauliate tuhamu di siala pakkobasion muna na sarilingon di HKBP Bonang Indahon martangi yang mahita. Hal itu hande bata mauliate marohanami diho alanaung didongani ho na sailaon inang Bibel Pro Epa Susilawati Nenggolan dot keluarga makobasi di Huriam HKBP Bonang Indahon. Saya pasu-pasu ma nasa pakobasyon nasida naselaon. Dongani jala pargugui manasida marhubas di inganan pangulaon nasida na baru. Mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami upasahat kami tangiang namion tuho. Amin. Jadi laos marudut ma di acara ta hata partadinga ma lapar jolo namangi hutan non obar tu acara ta. Horas ma dihita salhutna nahu parsangapi hami amang Pendeta Martulus Manulang dohot kakak utusan MPSD Sian Distrik dohot amang Padita Resort dohot kakak dohot saluhutna amang inang Parhalado na di Bonang Indah dohot naro Sian Pagaran. Amang inang muliate di partikian na di pasahat tuhami laho pasahaton hata partadingan di Tikion. Adorang so huduti hami
Parjolo Mara Amata. Shalom. Yang saya hormati Amang Pendeta dan yang saya hormati juga untuk Amang Inang Paraldo dan yang saya hormati untuk Amang Inang seluruh jemaat HKBP Bonang Indah. Terima kasih sebelumnya kita sudah bersama-sama dalam beberapa tahun ini sampai saat ini. Kiranya Tuhan memberkati kita semua agar Amang dan Inang dan keluarga juga diberikan kesehatan, dan doakan kami juga yang akan melanjutkan pelayanan di tempat yang baru agar kami kiranya diberkati pelayanan di tempat yang baru ini dan diberikan kesehatan juga untuk kami. Semoga Tuhan memberkati kita semua. Amin. Jadi huuduti hami matutu Amang Inang madok moliate do hami di parsaurata na hurang lobi 3 taunon jala moliate godang di Amang Padita Resort na mengaturhon acara di Sadarion di namartading hata hami di HKBP Bonang Indon. Di tanggal 20 Mei 2022 dijakon mahami makubasi di Pospel Cirarap. Dungi tanggal 20 November 2022 diojakom mahami di HKBP Bonang Indon. Dungi di tanggal 30 Maret 2025 di Paborhat mahami sian HKBP Bonang Indon. Ima perdalananna. Godang aka naulina denggan nahu hilalahami sian parsaurata di namarhobas sami di HKBP Bonang Indon. Jala takas doi hudai hami burjiniro hamunai Amang Inang ido bahenna pola marsalo nau sadarion. Jadi saya marlapi do tangaku terus dibek kamu molo mula siap bagasmu. Hupatuduhom ma baom ma penampilaku molo marsalon bauli de bere kamu Amang Inang. Ido ala neng borha nama au tu Sumatera jadi tong do jagaon harga ni Tangerangon asa takas di dokan non tutu do tahe na pidas ya Jakarta donin na alanya ha ditikiro tu sona manginang lum do kulit tu dangi jadi marhite perawatan nauna 2 arion adong mamubana otik. Berita nauli de pasato kono tudumay bahwasanya au pe bermetamorfosis dau di Bonang Indon. Sungguh sangat luar biasa kebaikan Amang Inang, remaja Poso Bulung dan juga sekolah minggu kepada saya secara pribadi. Boy marupani margati warna kulit tuotik, dungi berkak nahu terima berak badaku muse ditikiro tu sol 50 do. Sonari ngapi 70, sungguh sangat luar biasa. Jadi burju-burju hiad do hamu mana mueyawa manginang, saya terus mabebukusan moloro tu bagas muna. Jadi haduk dak panganon bani pangamma om mahatarida anna tabama 20 kilo. Jala di narua tu son sahalakau do peate manginang. Jadi borhat tami ngatolu halak. Terpasu-pasu hami di HKBP Bonang Indodo do amat tahun. Jadi hurion molotuk pe nung ngaborhat tami sianon alai daktar halupa honon gabe hirabona pasogi do di hami. Ala di son hami terpasu-pasu dohot ianakon nami tardidi di sodotong. Jadi hirabona pasogit do di hami keluarga. Molotuk peborhat hami tu HKBP na adong di dumayan non bamolo masihol hami muset mulak tu son ala di sodo simatuaku bapak kulingi hamot to ngawa manginangate ati pajupak kita no di pesta ala duksaha di Sumatera di dumay kan marminyak do ninna jadi kulit tu dang gabe marminyak kan no kering do jadi molotuk pe anon kulit tu dang agak songosonari be bau nang may lahamu ate mapakulingyawan non do tamang siho tangon ate molonu nga rohami sian Sumatera
Romarulaon tu sekitar Tangerangon. Amanginang molohu bilang ido, ugodang no nabi muna naulina denggan tuau secara pribadi. Di waktu na hurang lobi 3 tahun ni, tarpasu-pasu au manupahi dohamu. Dungi muse partu sau dilehok kamu doaka naulina denggan. Neng pidah hami muse dison di papunguhamu aka perbueni tangan. Jadi amanginang daktar balos sonawi siapa bahenan. Betangyaku balos manggonggo pamu amanginang di pasu-pasu Tuhan masaluhutna keluarga ruas ni Huria ni HKBP Bonang Indah dot keluarga besar Pahlalado nani uluhon ni amang Padita Resort amang Sitorus dot inang dison saluhutna hita dina borhat hami pe di pasu-pasu tuhata hamu penahuta di kami toktong di bagasan Pangaramotion di tuhata hami amanginang borhat tanggal 4 April manon jala diojak ko mahami tanggal 6 April. Jadi hari Minggu naneng ro nunga di dumai hami. Jadi mulai tema di persauratan sa lelengon hurang lobi sian pabahenan nami pakuling nami marsi salpua mahita amanginang dia kana hurang denggani tujuluan nyarion aka persauliam ma nadapot tita. Mulai tema imahata sia kami Butima Horas. Moliate di inang Bible Pro nami sonari saat matu na mewakili ruas pinasahat matu ruas Judea. Tujuh lo mamang. Nahu pasangan penghami amak Padita Simanulang amak Padita Resort nasongoni hamu amanami nanami situa di Huriata Bonang Indah di hamu amanami nanami dongan ruas ni Huriata di palas tu hatta hita maras ni roha pada disederion langsung mah hata si pasatau nami tuinang do amang tung balgahia do rohanami jara lasian titik ko sebesni ala inang di Resort Bonang Indah jala persitu ni inang laho manguluhon pamajuhon pagurak ko nomor minggu di Garizon tarida do inang jala bolo di hatan waeng idok may menyala bulu menyalai terang dan bercahaya. Jala tipak kau bersama pe dina menunggu dia kapar minggu di ruas tahun tercermin terbering di tangyang muna mangido pangurupio tutu hatta molo inang Bible Pro marhobas minggu pagi dukabis jamita pasti do adok tangyang na mangido akaruas ni Huriaon naso masuk merminggu pagi dope asaroman yan merminggu siang manang sore nang tiki merminggu siang pe tong dosong ni tangyang inangon lau menutup jamita minggu amang dainang akan somber masuk dope merminggu pagi dohot siang asaro merminggu sore jadi tarida jadi anggona mutasi do inang memang ingat kik sona pidatorangnya mak Padita memang ido bulu hita jadi perintis akatu daerah anda terpincil pilihan tersendiri ala naw inang wala midoau mengabdi di pemerintahan jalau baru pigawaya untuk Papua mau tahun 82 Papua dangarung dalan habis itu Sulawesi habis itu Manado habis itu hadi mutasi mau jadi pos loro hakku mengdeinang dalam merdalan
pada poton tugas na baru. Saya tu hatta mana madongani keluarga naksoni hamu selamat jalan mahu pasatami sian resort Bonang terlebih sian sekitar lihat Judea ala di sado tinggal inang perumahanna. Jadi selamat jalan menang, selamat melayani di tempat yang baru. Horas madita. Horas mulia tema. Mole ate diamang si mamora sonari sahat ma tu namo kili perhalado amang siptua galingking rap dohot akka perhadalu lahu pasahaton songon tadda holong tu inang bibel pronami pinasahat ma tu amang pak si galingging rap dohot na lahu pasahaton cendra mata. Horas ma dihita saluk na hupar sangapi hami amang padita Manulang na Rosia District amang padita resort nami padita Siturus nang sunguni dia ka perhala do resort nami na may wakili resort sa apala di Tikyon. Jadi mau lihat di parjepangata partikian na pinasa di debatatu hita di nang mersak kapita lapaborhaton keluarga inang Bibel Pro tu pakubasion na baru. Jadi mau lihat ma dia mang padita Manulang kebetulan sian parbukit konde to tonga mang. Sia bukit konde order betok kubigi aletor huingot. Doangan ni padita mutte sa sekolah hamida julamang. Jadi tingkat dodak termas dadajo sa tingkat komunikasi. Parjol matu inang Bibel Pro nunga dipasahat siya na may wakili ruasta bahkan siapa ginaki tangiang pangiduan do akat nataruka siya rohani ruasta di parsaurata nasa lilingon. Tutu godang akka nauli na dengga di parsauran tanwo di tonga-tonga ni huriat tanang pinasahat ni inang di tonga-tonga ni huriat ta saliling makubasi di huriaon. Di Tikyo gabitaringo tawinang songon na ni dongan naki weluma padita ng tapaborha siyan huryo tulu Bibel Pro inang saha di bunangon hola sahal inang do ale paborhaton ni huriatta gabitulu hala padita tapehiado upa di paborha huriatta songoni roto so sahalak ipaborha huriaton gabitulu hala padita utasoy. Nasida ma padita tanah perjulu, bolorang salah sonari amangi di daerah Sumatera, Kabupaten Tapsel. Baru kami komunikasi. Jadi seluruh naihu halasok kami di parsauran di Salilingon. Tutu dia ke parsaurat tei, songon nani ninang lagi, baik pedipunguan di tonga-tongan iwe, di tonga-tongan yak kapar saora do akan apa seni huriata pasti saya adong do nalubi hurang. Edang sempurna pengulote, holat tuhatei do na sempurna. Alai songon ruas ni huria, tuku halasok kami do pertemuata na hurang lebih di 10 tahun ni. Godang akan naulina denggan. Nah wingot kami song parhaladu bolo mewakili parhaladu au nang dison tutu gudang doinang dia ka parsermonata dia ka partangyangata dia ka parsorata di konsistori dia ka pelayanan gudang do nabuhi wingot kami akan ulina denggan dia ka parsorate jalaga be persejaran narga situ tului dia ka pokobasio di tonga-tonga di parhaladu las ido hamoraon ni pakubasio di tonga-tonga di parhaladu songon no pasa naki ngewelu padita no pinaborhat nuriata tutusian welu hala padita tatung masay morado kami dia ka parbinotoan manang aka
memperkuat akal di kebasion nami. Tung di halason huriat tadi. Jadi boleh do inak seking dia ka parsorat tei hami pinang dono nami do molo tunga do akan hurang lubi dia ka parsorat tanah salilungom jala dang wilias sita senakah hurangani masih maapak kita nang asa tung di jalo tuhatta di tangyang tak bolo tung berangkat pe hala inang di tanggal 4 tuhatta ma napataruhon inang dengan apa kubasion ne baru margogoy ng makubasi di sana gabi huingat hea mangalak pa di tataw sa hedi sa tangarang kota dang di boto pa di tataw di dia mo nang indo rapak mahami jadi natubo di rohak tiki borhak ma amang padita namion siya pakubasyon na tu daerah rangarangom naso di boto dope di dia inganani ala kebetulan nama jemput sugeri hubo depan pasar kemisan ya mungkin ikut non ada utusi tang tabo to inang ingana pakubasyon ni inang dope di inganan da baru alai sada las nirhatta sada pos nirhatta nariko do inang gabe di tempat ton tuhatta di si marhite pimpinan ni huriatta las maru hamunana margogo mainang margogo do si Fredrik agak lupa ugarnya Fredrik jadi imana bui pasat time nang mewakili selalu na parkala dunia huriatta sadinai do non nami tuhatta ma nama dongani nang di pardalanan jalan na margogo ihon dia ka ulau ni huriatta siobasan ninang dope di inganan na baru binuji ma tuhatta marsangat ma tuhatta di pakubasyon ninang naksong ni ma di kita salu naruas ni huriatta nang dia ka amanami na nami na may wakili parhalado hamin wang jongjong di soon tutu dutat tarbian nong dia ka pasahaton akan nabui siarohatta mukis pasatot tatinang biwel bolo pala dia caron bolo tungapin wang may wakili nong salu na mahita parlas ni roha pasahaton akahatan na ulihatan na denggatu inang bibir prota. Isa datangnya kita sisa da pangiduan tulus salhu na ulot dari bagas sadarion jala diulo itu hatta ma nang tangyang pagdata. Iman da bui pasahat tami muliate ma ditu hatta muliate ma nang dikita salhu na utima. Ya, las disobai hita, sidi parhalan ni huriata, lapas sahatot tadaholong, cenderamata tu keluarga ni inang bibir prota, disobai hita, saluhna. Soma hita kama. Ya, jadi di inang Bibel Pro epa sosialiati nenggulan nang amang Fernandes Sihotang Bapak Fredrik dohot yana kota Fredrik Sihotang mulai ate ma dituhatta apalah di sadarion di minggu letarion acara paporhaton keluarga Sihotang inang Bibel Pro epa susuliatin nanggulan tu pakobasion tu Bukit Batrem Dumai sesuai dohot pajawon manang panggilan huria naon ditotopon eporusta
siap pusat. Ima neng melayani mahamu di Bukit Batren di Dumai. Di nang bulil pro mola tema di sude pakku basyo muna naung di pasah tamu di Huriata HKBP Bonang Indah Resort Bonang Indah hupakai lalau kami do dengan dibahasa di debata marhite pakku basyo muna bodoi saur tuhita jala boi merperbui di Huriata HKBP Bonang Indah di saluhut pakko basyo munainang mulai ate gudang ma upasat tami nang dinabor hat tamu tu pajuan di debata tu Huriata HKBP Bukit Batren di Dumai saya debatama nama dongani hamuna dison jongjong dohami perhalado Huria HKBP Bonang Indah mewakili Huria doh ruas saluhutna sekolah minggu remaja naposo bulung ina ama doh lansia jala saluk mahita satu merlas niroha hami paboratok kamuna jala dison dipatu pahami do songon tanda mata tada holong perbueni holong nasat debata naung tapakai lalahol salelinga salelik kamu marhobas dison terpasu-pasu do Huria Bonang Indah jala huida hamido nang hamupe inang selama melayani Huria HKBP Bonang Indah songo pengakuan muna king terpasu-pasu do dapat tamu do hinauli hinadenggan jala didai hamudo pasu-pasu persauratan na salenengon jala Jepang go akan di jala hamuna di sodo amat tasihotang noeng sada amana ganteng amang siado pamuna jala borhat tamu multuk pero hamus halak do petu huriaut daon borhak mahamu tulu halak debeni tanda mata tanda kasih holong perbuni holong nasihat tuata marhite ruas saluhutna Bonang Indahon pasaton name ma tuhamuna lasma rohamuna majalo inang maju perjulu tu inang Bibel ya, jadi sonima nabui hupasat tami lasma rohani inang marsangak ma debata jala marsangak ma debata di Parsauramuna di Huta Bukit Batren di Dumai Butima
kadamang denang dong pola pasato bimbingan au sonari ano perai itu ngatongani cara ramatama di hita alen narikot si pasato nami saotik di son memang nungga ditulup itu hatta ulot tasadarion di napabarhatok kita tuinang Bibel Pro Pak Susilawati Bornenggolan rap dohot keluarga amang si hotang selamat mainang bertugas di hurian baru nah mulu di sob bedang adong beraba-raba di sana no gudang do beraba-raba dah dari dia dua isenaka sude semangat dohot toroha do dia ka hata nauli na usaha tu kamu ima mangguguyok kamu di sadainang dia kapakobasion na baru rap dohot amang si hotang di bagasan gugu tetap ya semangat tekadkan di dalam hati yeni Tuhan aku yang akan mendampingi nang Bibel Pro tetapkan aku menjadi seorang hambamu untuk mendampingi nang Bibel Pro damang dah Tuhan yang menguatkan alani mulai kon holan perpisahan petaguari paborhato petaguari ulau tahun memang sehaduk dohian molo gabe dua-dua hali ulaon molo romusian non namanggati nang Bibel Pro pak puhaman non bayron acara musia ima horoha dia kena masa jolo di tonga-tonga di huriatta pakai BP domu tuaka perpindahan waeng gudang masa di patupa aka pucuk pimpinan di huriatta padita amri lubeto bikia dotuson taruboto sautik jadi memang domu tuaka kondisi nasida do tuaka pangidoan nasida di pangidoan nasida ikon atar jonok-jonok di sima jolo pakubasion nasida aladong akasiala nasuapala boy rupani ditolak ujungna gabe diului ma dia ka pangiduani ali dak sabino to cugari musiano daung tole pak mulina huriat tarupani sia kantor pusat na boy doi ale untuk sonari dang adong sahati rupani gabe doh nasi dari temu pisah sadarion saya tu hatta ma na menelupi mang nai si PH2 tuson dah mang nagabe diakones do mang nagabe guru huria do mang nagabe padita do sude nai lomone rohani di Batama amen iman nai siala conot takamanginang alani jong-jong mahita saluhutna mari de mahita Berpada doa untuk yakun ma peleata aliri bata amana mina di benua kicang huru haroroan di saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasau libasa na mauliutus upasata mi masian na nilehon mi tuhami pelean nami tuho sai jalo mai gabe uap na usus di jolom paso-paso mai jalaramoti asa
Uparasia kami pilihanon pati buluh narajaon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di pertibion. Buhai marohana mi maritete todim. Assalamu tadahami gurang di silelehon mitu hami. Assalam girgir hami madok mauliate tuho. Maritehite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmo. Say Roma harajaun mo, say saut ma lomoni roham. Di Banotongocong na di Banua Gijang, lehon matuhami, sadariok kang luas siapa hari. Say sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami to gitu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di paso-paso jala diramoti Tuhan di Batamaho. Sodako Tuhan di Batama bohina tuho jala si marohana midaho. Di dopakon Tuhan di Batama bohina tuho jala di pasaur honma damena tu todim. Amen. Horas madihita saluna anu pehtara masih jalangan ate ditiki haru warna nama tama bahita masih jalangan nalane pinasat matiki naing mangududika di siu basata mana coba ya olate mah di amang presesta na mewakili bagasatikion salanima di hawaka amang olate gudang mah di harorota salebutna salani pangiduhai mah inang bibilta doho amang alana perui dodo hitan non tak nadong do ka nama majalah kita majalah keluarga asa Roma hita ya langsung masih jalangan teh ya las Roma hita majalang bibil prota lah mungkin dak sudah hita naboi di Ramatama las di Soma mereka mah dagutai ya Roma hita majalang jalang las ni roha tangiang tu inang bibil tadok keluarga ya sana mak majalang ya
abad sungguh terangkan, kau jadikan hidupku berarti. Terang